gondang. Mari bergoyang bersama musik gondang. Ea, eo, ea, eo, ea, eo, ah, ah, ah. Ea, eo, ea, eo, ea, eo, ah, ah, ah. Pinggul digoyang-goyang ke kiri dan ke kanan. Tangan di atas, bergoyang sampai mati bus. Tangan di atas, bergoyang sampai mati bus. Asik do memang asik sambil bergoyang ini. Awas digoting, holi nang boi mariti-iti. Awas digoting, holi nang boi mariti-iti. Ea, eo, ea, eo, ea, eo, ah, ah, ah. Ea, eo, ea, eo, ea, eo, ah, ah, ah. Holan saotik. Tutur parkibot. Uolololololololo. Wah. Goyang sampe maribak. Uololo. Horas. Horas. Gora Barsodi. Sitolu sada i. Ala i do bonana, i do dohot nang ujungna. Ala hita pe di bagasan partingkian on nunga marhuria hita. Saluhutna na taulahon di bagasan partingkian on pe, tanpa restu di Debata Jahowa, ndang boi hita nanggo saotik mangalangka, tarlumobi mangulahon ulaonta on. Antong na malo nami, mangido ma hami di bagasan partingkian on, asa alualuhon damang ma jo tu Amanta Debata Jahowa. Baen amang. Mauliate ma di hamuna amang parmusik nami, nunga dioloi ho pangidoan nami. Taranggian ma tutu tu joloan ni ari on, aha pe na sinangkapan ni roha nami, tarlumobi ma ulaon sadari on, asa mardalan dohot denggan, dohot di bagasan halambohon ni roha. Suang songon i ma nang pande nami, di bagasan partingkian on pe huundang hami do, i ma songon angka raja na liat na lolo di bagasan partingkian on. Mangido hami, asa alualuhon damang jo tu na liat na lolo, asa anggiat molo tung adong angka hahurangan nami. Jadi mauliate ma pande nami, asa songon nidok ni na matua, mula-mula, asa anggiat marmula gabe, marmula nang parhorasan. Ala nunga ibaen ho amang na malo nami songon gondang mula-mula i. Anggiat ma tutu tu joloan ni ari on marhitehon na tamba bilang-bilang di tonga-tonga nami. Sai marmula ma angka gabe, marmula ma nang parhorasan. Antong na malo nami, marhitehon naung tamba bilang-bilang di tonga-tonga nami. Asa baen damang ma jolo gondang liat-liat i, asa anggiat tu joloan ni ari on liat gabe, liat nang parhorasan. Sahali ma tabaen. Boha, mangido ma ahu paneroe, tarlumobi ma nang ampis tu hita na marhahamaranggi pomparan ni Ompu i Si Raja Naiambaton. Laos dison ma hita marsisabe-sabean, laos dison ma hita mamohol parumaenta dohot anakta. Gabe horas, antong molo songon i parumaen dohot anak dison ma jo hamu. Ala naeng mamohol ma hita tarlumobi ni anak dohot parumaenta. Songon i ma nang pande nami, ala nunga las roha nami, sada roha nami. Naeng mamohol ma hami nuaeng di anak dohot parumaen nami. Baen damang ma na hombar tusi. Mauliate, songon i ma nang pomparan ni Ompu i Si Raja Naiambaton. Ala hubereng hita do, tarlumobi ma di ulaonta di bagasan partingkian on, sisada las ni roha do hita pe. Jadi ala mamereng di tingki ma hita ampara sidoli, amang tua, amang uda. Molo pe nangkin isi sabe-sabe, isi na marsisiukan, las ma rohanta te. Gabe. Jadi tarlumobi ma di hamuna namboru nami, amangboru nami. Suang songon i ma dohot lae nami nang iboto nami pe. Nian molo di ulaonta na biasa tabaen, pulik do hamu nian angka amangboru. Alai boha ma baenon ala ni tingki, hubereng hami do las ni rohamuna mamereng hami angka hula-hulamu. Dibaen hamu do angka silas ni roha nami. I ma songon dipatortor hamu hami marhitehon di angka hepeng. Saluhutna angka pambahenan na uli na denggan i, ndang tarbalos hami, holan tangiang do na boi hubaen hami. Sai anggiat ma tu joloan ni ari on, sai dapotan parbagasan lomak ma hamu tung tu dia pe hamu angka na mangalangka, amangboru, namboru nami dohot angka lae nami, iboto nami. Sai tusi ma hamu dapotan angka parsaulian. Dos ma roha, dos sonang ro ma hami manabiati amangboru da. Jadi boi hasahatan sitio-tio i ma te. Jadi gabe ma horas na malo nami, ala naung singkop do tortor nami di bagasan partingkian on. Tinahu inna i tio binaen tu panuhatan. Dabaen damang ma sitio-tio, las dapothon ma tu hasahatan i. Horas, horas, horas. Jadi mangido jo hami partingkian amang natua-tua ni huta nami. Olo, gabe ma amang. Alana na so masuk dope raja i, hula-hula Sipayung. Na mabaen persiapan do hami amang. Gabe ma amang, gabe. Pake hamu ma tingki i. Jadi na parjolo mauliate ma di Tuhanta. Tarlumobi ma di hamuna tulang nami Siburian. Tulang na basa, ala ni partingkian, suang songon i ma dohot bona tulang nami Sinaga, saluhutna ma hamuna hula-hula nami. Hula-hula sian ginjang sahat tu hula-hula naposo. Di na masuk annon raja i hula-hula ni ambangan Sipayung. Mangihut ma hamu raja nami di pudi ni Raja Sipayung, tarima pangidoan nami. Jadi songon i ma ala mamereng di partingkian hita, tarlumobi ma di raja i hula-hula ni ambangan marga Sipayung. Partingkian on raja nami hupasahat ma tu hamuna, asa ro ma hamuna tu pogu ni alaman nami. Haroroan humbanta nasiam tondong nami keluarga Sipayung. Asa sehat-sehat ma hita tulang nami, marhasirsiran ma nasiam. Sonai agihon ma hubani nasiam haganupan sibiak tondong ni tondong nami. Mamungka ma humbani tulang sada Purba Das hubani tondong Riap haganupan. Asa riap ma hita hanjot tondong nami. Sahali nari hubani nasiam tondong nami. Ai ma bona ni hasuhutan Sipayung. Das hubani tondong ni tondong nami. Sonai pakon boru Panagolan ro si boru ni boru. Asa hanjot hita haganupan. Tarlumobi ma di dongan tubu ni hula-hula nami Sipayung ro si Silahisabungan na i huta on, asa ro ma hamu amang tua, diulahon hamu donganmuna sadalanan. Mauliate ma di hamuna, tarlumobi raja ni amangboru nami na manjouhon hami songon marga Sipayung na adong di huta on. Suang songon i ma di hita marga Sipayung, Silalahi, pinompar ni Silahisabungan, dohot haha partubu Tampubolon, saluhutna hita boru dohot ibebere, sapardalan ma hita. Songon i ma partingkian di hita on, mauliate. Ia, sahali nari asa hanjot ma nasiam hasuhutan Sipayung. Hanjot ma hita haganupan, ro si age ni uhur nami tondong ni tondong nami. Mamungka ma tulang sada tulang dua das hubani tondong Riap anak marsanina. Asa hanjot ma hita haganupan tulang. Ala naung ro joujou ni pamoruonta di pudi ni anggi dolinta marga Sipayung ma hita. Jadi di hamu rombongan nami Siburian, boru, bere dohot hula-hula, rap sauduran ma hita. Mauliate. Songon i ma nang di hamuna saluhutna hula-hula nami manang tulang nami, tarlumobi ma bona tulang Sinaga, hupasahat hami ma partingkian raja nami. Songon i ma songon hita bona tulang marga Sinaga, asa ra udur hita di joujou ni pargellenganta on. Rap ma hita, ro ma hamu tuson. Songon i ma nang hula-hula nami saluhutna, hula-hula parsiat sahat tu hula-hula naposo. Ro ma hamu tulang na basa. Nga be rade ma. Boha tulang Sipayung nunga. Ia, sahali nari hubani nasiam tondong nami Sipayung. Nahan nasiam tulang, ro si ni uhur nami age hubani Sipayung Silahisabungan Hundesa na Ualu. Suang sonai age hubani nasiam tondong ni tondong nami. Mamungka ma humbani tulang sada Purba na Hutambun Marisi. Ma ija nasiam tulang. Purba na Hutambun Marisi. Sonai age ni uhur nami tulang dua, Tondang, Huta Tano Saribu Dolok. tondong ni tondong nami marhite Purba, ai ma sitio. Hanjon nasiam tulang. Sitio. Tondong ni tondong nami marhite tulang nami Tondang Manihuruk. Dohot ai tondong bona, Girsang Saribu Dolok. Tondong mataniari, Galingging Nahu Saribu Dolok. Hanjon ma hita haganupan tondong nami, asa riap hita na laho toguan ni simbolon huruma ni sidea. Suang songon i age hubani tondong riap. Bapa Marsanina, ai ma Purba, sonai pakon Tanjung. Asa lumobi ma saluhutna raja ni hulahula nami marga Sipayung, suang songon i ma nang hula tulang nami, bona tulang nami. Ala naeng ro ma nasida, baen damang ma gondangna na hombar tusi. amang, amang inang. Iya. Parhobas, baen persiapan. Iya, mua jam 2. Iya. Parhobas, baen persiapan. Iya, tabaca, tabaca. Ica. Horas. Horas. Dison amang boru. Simbolon. Alana hami nunga sahat di pogu ni alamamuna on. Alai dipangke hami, mangido hami jo satongkin tu hamu asa pangke hami jo ate partingkian on. Gabe amang, gabe. Ise ma mamboras buenta on, otak hamu ma amang boru. Borunta i nga i dia. Jadi on ma boras pir tu boru nami Payung na adong di Desa Perjuangan on. Ro hamu hatop-hatop. Hatop tabaen, hatop. Nga jam 2 lewat. Iya. On ma boras pir tu paduahon ni suhut. Tu paduahon ni suhut. Jalo ma amang uda. Ai dia amang uda te. Jalo ma, jalo, jalo. Oke. On ma boras pir tu boru nami mulai sian Sihaloho Raja sampe hu Tambun Raja. Sada ma panjaloan da. Ndang tarjouan be sude. Tung sada pe na manjalo, sude ma dapotan uli. Ise? Betul, betul, tulang. Boru Blahi asal na adong, jalohon. Olo, torus ma tulang. On ma boras pir tu pangula ni huria. Pangula ni huria. Mitor hatop-hatop. Tu pangula ni huria. Non, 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 non. Torus ma raja. On ma boras pir tu boru ni suhut, asal-asal na dideni baenon ni nasida allangon nami. Boru ni suhut, boru Simbolon. On asing sahali on. Iya. Torus ma tulang. Jalo hamu amang, natuatua ni huta. Ai dia amang si Nainggolan. Amang si Lai Sibanjar ma. Lai Sipan ma, ba ma. Iya, mitor hatop-hatop hita. Oke. On ma boras pir lorong sada, lorong dua, lorong tolu, sampe tu lorong opat. Lorong sada sahat tu lorong opat. Molo sahalak pe na manjalo, lorong sahat ma da. Ai dia. Lorong, pasahat, pasahat, non. Ai dia, non, non. Oh, nga be? Oh, nga, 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 nga be, nga. Oke ma. Oke, lanjut ma. Nga be. Boras pir tu pamarenta setempat. Pamarenta setempat. Ai dia amang Silibo, sarupa. Oke, lanjut. Oke ma. Jadi songon i ma amang boru. Olo tulang. Antar songon i ma, alai adong do hata ni na matua na mandok. Di tala bulu bolon, sajongkal dua jari. Molo tung adong dope dikira hamu na hurang, adong dope boras pir na laho manambai. Ima tutu. Pasahat hami tu hamu. Gabe. Iya. Pausi hamu na boru, pasahat muse tu hulahula. Jadi. Jadi songon i ma amang boru, hasahatan ni boras pir. Pir ma pongki, balubal pansalongan, pir ma angka tondi, jomuk-jomuk ma angka pangomoan. Songon i ma sian hami. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di hita di bagasan partingkian on. Hita. Marbaris hita. O tulang. Tiroi hami raja nami, ompung doli, ompung boru, ditiroi ho do hami nang pe songon on di angka pangalaho nami. Jadi songon on, artina marbaris hita, pajolo hamu otik, asa tanda, unang gabe lak mabiar hita mamereng tulangta. Angka na burju do i. Jadi na malo nami, naeng ro ma hami manomba raja ni hulahula nami di bagasan partingkian on. Baen damang ma jo gondang somba i. Manortor hita, unduk hita marsomba, tadapothon hulahulanta. Maju, maju hita, maju hita, maju. Ya, pulang. Dua hali nai, dua hali nai. Horas, horas. Nah, jadi, mauliate ma di hamu tulang nami, tarlumobi ma hulahula ni ambangan marga Sipayung. Raja nami tulang na basa, di angka ari naung salpu i na ro hami marpulung saut tu tonga ni bagasmuna. Adong do hujanjihon hami, alai mamereng ni tingki ma. Martambatamba angka na uli, martambatamba angka silas ni roha raja nami. Molo pe ndang tarpatupa hami songon naung hujanjihon hami, boha baenon raja nami. Songon on ma roha partingkianna, hata pasupasu i ma annon pasahat hamu di hami. Tarsongon i ma elekelek dohot pangidoan nami, tarlumobi ma di hamuna raja ni hulahula. Molo pe songon i sanda ni somba nami nangkiningan i, ndang gais ni roha nami. Alani do na boi hupatupa hami. Las ma roha ni raja, tarima pangidoan nami. Mauliate ma. Urian do i lehononku parboru i. Hami madabu ma saparsampuluna ma sian argana i. Beha roham do. Bapak tua, Pak Payancen Sipayung Sariandolong. Payancen Sipayung Sariandolong. Payancen. Bapak tua. Bapak Tonga. Pak Rahel Sipayung Situruturu. Pak Rahel. Pak Rahel Sipayung. Bapak Dina. Pak Panda Sipayung Banjaraya. Hami madabu ma saparsampuluna ma sian argana i. Beha roham doli, pingkiri damang ma disi. Dipeluahon ma daboru di sepeta ho doli. Ndang pola sada na mangalua pe na masuk. Pak J Sipayung Banjaraya. Pak J Sipayung Banjaraya. Di pudi muse na boi galaron do. Pak J Sipayung Banjaraya. Roham doli, na paturehon do anggo pangolimi. Dipeluahon ma. Sada jabu, Victor Sipayung, Victor Sipayung Saribudolok. Dipeluahon ma, luahon damang ma siboru i. Botona Adi Sijaya. Botona Adi Sijaya. Botona. Keluarga besar SD Swasta GBS Saribu Dolok. Keluarga besar SD Swasta Saribu Dolok. Molo tung so boi horong suratmu mambaen las paboa barita. Keluarga besar SD GBS Saribu Dolok. Tarbarang na hubege ito, adong na janda poto di na dao. Uli situtu gabe tata roham, tata roham tu ahu da ito anak ni na pogos on. Molo na tutu do ito, adong dapot ho di na dao. Tangkas ma paboa ito, asa borhat ahu mangaluan tu na dao. Sabarang na hubege ito, adong na janda poto di na dao. Uli situtu gabe tata roham, tata roham tu ahu da ito anak ni na pogos on. Hutorong surat tutu ho, disi hutonahon do ho. Porlu Sipayung Silahisabungan, porlu situtu ingkon ro ho ito. Sipayung Silahisabungan. Disi ni surat tutu ho, disi hupaboa tu ho. Molo tung so boi horong suratmu mambaen las paboa barita. Sabarang na hubege ito, adong na janda poto di na dao. Uli situtu gabe tata roham, tata roham tu ahu da ito anak ni na pogos on. Habang sihampur hoda tu bona ni apabaga. Jolma roha do angka jolma sigodang hata. Di durung di nangkaruti. Iya, jabu humpulan ni Sipayung. Tulang nami Sipayung. Ito mangkuli. Perjuangan. Boru ni raja. Surle, surle, jabu humpulan nami Sipayung. Na di huta Perjuangan. Sibaen loguna be. Surle, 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 surle. Rap hita marende sibaen loguna be. Di duda di Kaurata, baen lompan parbodarian. Patua ginjang ni roha, do patujolo i di hamagoan. Surle, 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 inang surle. Rap hita marende sibaen loguna be. Inang boru Purba, surle, inang surle. Rap hita marende sibaen loguna be. Boru Purba Tambun Marisi. Pariban humba ni bapa boru Tondang. Pariban ni bapa boru Tondang. Boru Tondang, pariban ni bapa. Ro do ahu sian luat na dao i, laho mandapothon ho, o ito na uli lagu, uda na pola susurung do i, ndang habahaba hubolus do i, uda na pola susurung do i, ndang habahaba hubolus do i. Unang ho guluti arta sian ahu. Unang ho guluti rupa sian ahu. Ai arta na sinari do i, nang rupa pe na ni mekap do i. Ai arta na sinari do i. Mauliate ma. Bang, Kak, dison ro do hami sian HT KGTD Ilarias sekaligus sian komunitas mamboan siluan nami. Hami parjolo mandok selamat berbahagia ma tu halak kakak dohot abang. Sai tubu ma anak dohot boru, dongan ni abang saur matua dohot kakak. Emma tutu. Ison Kak, iboan hami, ison Bang, Kak, iboan hami siluan nami. Unang bereng kakak sian argana, alai bereng ma sian ias roha nami mangalean. Mauliate. Nion ma, ujung hami. Nion tampar ni natuatua na margigi. Sadari on i ma di naung manjalo pamasumasuon i ma abang pembina nami dohot kakak pembina nami. Langsung pasahat hami tu natuatua, hamu pasahat lorong, lorong sada, dua, tolu, opat. Anak komunitas. I ma na patuduhon na dohot do hami na turut berbahagia di ari sadari on. Jadi dison uda, diboan hami do songon silua di tangan nami. Tung songon on pe on uda, las ma roham manjalo. Asa songon hata ni situatua ma dohonon nami, sititi ma na sigompa, golang-golang pangarahutna. Otik so sadia na tarpatupa, sai Debata ma na manggohi pasu-pasuna. Songon i ma hata sian hami komunitas, mauliate ma. Arisa Simbolon. Arisa Simbolon. Arisa Simbolon. Jari-jari sampulu, o dongan-dongan, marsiganjang-ganjangi, o dongan-dongan, dison hami marpungu, o dongan-dongan, jumolo tangan marsantabi, o dongan-dongan. Erdeng di erdeng, sibunsu ni hotang, ise na binereng, siboru ni tulang. Erdeng di erdeng, sibunsu ni hotang, ise na binereng, siboru ni tulang. Napuran tano-tano, o dongan-dongan, sai rangging marsiranggoman, o dongan-dongan. Pada padao-dao, o dongan-dongan, tondinta i marsigomgoman, o dongan-dongan. Erdeng di erdeng, sibunsu ni hotang, ise na binereng, sibege sihobing. Erdeng di erdeng, sibunsu ni hotang, ise na binereng, siboru ni tulang. Gora parkibot. O tulang, lehon di au borumi, o simokmok i, sibirong galot i. Birong galot, birong galot, o birong galot, birong.